News. Ĕt nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn tơlơi mrâo ti krah ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Snăn tơlơi rŭng răng. Tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin čăm biêng msĕ si phung anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Msĕ si ti krah ƀuôn Hla sa, kâo tơlơi pap ñai, ti krah thôn Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hmâo sa čô phung anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Snăn hmâo lŏ dưi dôk hơdip ti trại IDC ti ala čar Thái Lan. Yua kơ tơlơi kơnuk kơna Thái Lan mă krư̆ đăl. Msĕ snăn, snăn hmâo sa hruê gơ̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, ti Bangkok Thái Lan wĭt nao msĕ si ti ala čar Việt Nam, ala čar pô. Snăn gơ̆ tui anŭn phung kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, phung msĕ si police, cảnh sát Việt Nam mă čăm, mă biêng, mă ngă jhat ƀai, snăn adŭng ală bŏ hăng tơlơi êrah hĭn ham. Laih grăp yang hruê ƀlĕ, ñu nao rŭt răm khăm khă, ñu iâu msĕ si ti xã, laih anŭn ti huyện, msĕ si ti huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anai. Snăn dôk hơdip bŏ hăng tơlơi huĭ hyưt, bŏ hăng tơlơi kơnăp mơñai, hmâo thâo lŏ mjing ôh msĕ snăn. Snăn anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng, ƀrư̆ hruê jing tơlơi hơdip, ƀrư̆ hrơi kơ kơnăp, ƀrư̆ hruê jing tơlơi hơdip, ƀrư̆ hrơi kơ dleh, ƀrư̆ hrơi kơ mơñai. Yua yang ngă, dôk hơdip hăng Yuăn klin, hăng kơnuk kơna Yuăn klin, msĕ si Êđê drei lač anŭn. Iâu amĭ kơ mja, ama kơ êmông, rông êjai, kčăt êjai, rông êjai, kčao êjai. Dleh dlan sang ưn, hơdip bŏ hăng tơlơi kơnăp mơñai. Msĕ si ñu lač, si ngă ñu lač, ñu lač đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Si ngă drei ƀuh hăng anai hĭn. Gơ̆ wĭt, msĕ si ñu lač hmâo yap tơlơi soh ôh. Phung nao pơ anăp, snăn msĕ si ñu lač anŭn ñu ngă jhat ƀai kơ phung đuaĭ, phung ƀing kơdơ̆ng hăng ñu. Ƀiădah, ƀing anai, si ngă anai, gơ̆ wĭt hlăm ƀuôn sang. Năng ai, djŏ laih, jăk laih gơ̆ dôk hơdip, ƀiădah si ngă, ñu iâu êmuh, ñu lač msĕ snei. Ih sa čô mnuih dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, wĭt ti Việt Nam, snăn hmei mă bruă hăng ih, hmei iâu ih, brei ih nao. Ƀiădah laih gơ̆ nao ti đồn công an, msĕ si ti huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, si ngă ñu ngă, ñu čăm, ñu biêng, ƀô̆ mta, ƀô̆ ală, msĕ si biă ia bah, biă ia dŭng, biă ia êrah, anŭn msĕ snăn. Snăn hĕ đánh kẻ trở đi hĕ, không đánh kẻ quay trở lại hĕ. Snăn hĕ ñu pia công bằng hĕ, dân chủ văn minh hĕ. Snăn anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng hmei. Grăp yang hruê ƀlĕ, grăp mnĭt mông, huĭ hyưt, amâo hmâo thâo lŏ dôk hơdip hăng kơnuk kơna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ôh. Snăn, jih tơlơi anŭn, bruă anai jing akâo kơ ih ơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, brei ih mjưh mdei tơlơi ngă jhat ƀai kơ hmei. Yua dah hmei tơ anai, hmei amâo hmâo dôk pĭt ôh. Hmei tơ anai, hmei dôk hưn mdah ya bruă ih ngă kơ grăp yang hruê ƀlĕ, laih anŭn kơ grăp mông. Ih dôk čăm biêng, ih dôk mnah mdjiê, ih dôk mă krư̆ đăl djuê ana hmei. Hmei dôk hưn. Yua yang ngă. Bi tơdah msĕ si si ih čang ngă mă, hmâo dah msĕ si ŭn, hmâo dah msĕ si mnŭ, hmâo dah msĕ si asâo, ka dưi ôh. Brei ih thâo msĕ snăn. Mrâo anai ih ƀuh laih, hruê msĕ si 10, hruê 11, hruê 12, ti mlan 3. Kơƀut čar gŭm, ñu dôk kơtui dlăng kơ tơlơi jhat ƀai ih Cộng sản Việt Nam ah. Kâo ih mjưh mdei tơlơi ngă jhat ƀai ih. Kâo ih mdei tăm anŭn. Sĭt nik dŏ anai, hmei srăng hưn hăng kơƀut čar gŭm. Laih anŭn hmei hưn hăng djăp ala čar, blung rŏng lăn ala. Tơlơi ngă jhat ƀai ih. Ih blŭ mdê, ih ngă mdê, msĕ si kâo lač kơnuih. Ih lač đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Ƀiădah si ngă anai. Mnuih anai wĭt, gơ̆ dôk ka sui ôh, ih iâu. Bi ih iâu si ngă, ih čăm. Bi lĕ ih čăm si ngă, kơnơ̆ng djŏ hơjăn ih čăm ôh, ih iâu ba, hlăm sang xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh. Ih krư̆ kơđăl, ih dưm sa hruê, dua hruê, tlâo hruê, pă hruê. Gơ̆ amâo dưi ư ôh ia, laih kăn dưi ư laih asei, snăn ih srăng dưm hlăm dŏ gơ̆ ƀơ̆ng, hmâo dah ia gơ̆ mnăm, jing ih brei djiê hmâo tui. Msĕ snăn. Snăn anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng hmei, jing bŏ hăng tơlơi huĭ hyưt. Jing bŏ hăng tơlơi hning rơngot, amâo thâo lŏ bĭt jing ôh. Snăn, kơ grăp mnĭt mông, kơ grăp hruê, hmei dôk hưn mdah kơ bruă ih ngă, ơ Cộng sản Việt Nam. Hmei hưn čih čang kơ arăng thâo. Hlei phung thâo anŭn, jing cao ủy thâo tơlơi ih ngă jhat ƀai. Hmei čih một cái bản báo cáo, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ya dŏ tơ ih ngă jhat ƀai kơ hmei, ya dŏ tơ ih dôk čăm biêng krư̆ đăl hmei. Msĕ si, anai anai kơ tluôn, hmei čih msĕ si ih Vô Niê, laih anŭn ih Pum Ƀun Yă, hmei hưn thâo hăng kơƀut čar gŭm. Čang kơ arăng thâo, kơ dŏ ih dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng hmei. Msĕ si Êđê, Jrai, Nông, Nhar, lu sat sưn djuai ana hmei. Msĕ si ih ƀuh kơ 32 mta djuai ana. Msĕ snăn. Snăn hmei dôk hưn mdah kơ kơbŭt čar gŭm. Cộng sản Việt Nam. Kơbŭt čar gŭm srăng mă bruă kơ ih, kơ sa hrơi adih. Dŏ ih krư̆ đăl, dŏ ih čăm biêng, dŏ ih bi mdjiê hmei hlăm sang war, amâodah ƀơi Arab Saudi, msĕ si Siu Xuân, leh anăn Siu Hiêr. Dŏ anăn hmei srăng hưn jih. Cộng sản Việt Nam. Dŏ anăn jing mâo leh, hră mơar leh, kơ msĕ si kơbŭt čar gŭm. Snăn arăng srăng êmuh ih, leh anăn arăng srăng iêu ih, leh anăn ti mông arăng srăng mă bruă hŏng ih, tơ anăn ih srăng thâo. Cộng sản Việt Nam. Snăn jih kơ klei ih ngă jhat ƀai msĕ si ti krah thôn Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Brei ih mjưh mdei. Brei ih mjưh mdei. Akâo kơ ih mjưh mdei klei msĕ si čăm biêng pô anei. Tơdah ih amâo mjưh mdei ôh, hmei srăng nao msĕ si ñu pia mâo biện pháp hmei hưn hŏng đặc phái viên Liên Hợp Quốc leh anăn arăng srăng ngă bruă hŏng ih msĕ snăn. Snăn kơ jih jang anak čư̆ čhiăng Đêga hmei dôk hdĭp, msĕ si bŏ hŏng klei huĭ hyưt, klei đăo, ih lač ih brei klei êngiê phung truyền giảng phúc âm, phung msĕ si Mennonite leh anăn Tin Lành dŏ miền Nam Việt Nam. Ƀiădah knhal tuč ih amâo brei klei êngiê ôh. Ih iêu, ih mơi, ih čăm, ih lač knŭk kna ka brei ôh klei đăo anei ih lač. Leh anăn msĕ si ih mă krư̆ gơ̆, msĕ si phung ƀuôn yă, yua kơ klei đăo 14 thŭn, anăn msĕ snăn. Gơ̆ wĭt leh mơ̆ng sang war, ƀiădah knhal tuč lŏ nao mơ̆ng sang war mơ̆n. Anăn msĕ snăn. Jih klei anăn, dŭm dŏ jhat ƀai ih, dŭm bruă ih ngă, hmei hưn hŏng kơbŭt čar gŭm jih leh, Cộng sản Việt Nam. Akâo kơ ih, msĕ klei kơ anei kơ mjưh mdei, klei jhat ƀai ih, mjưh mdei, klei ih mă krư̆ đăl hmei. Msĕ snăn. Bi tơdah ih amâo mâo mjưh mdei ôh, ih amâo mâo msĕ si ñu pia pap uêñ ôh kơ hmei, sĭt nik kơ sa hrơi adih, ih srăng dlăng. Si hdră, kơbŭt čar gŭm srăng mă bruă hŏng ih. Leh ya klei msĕ si ih hŏng kơbŭt čar gŭm, srăng mâo. Leh anăn ya klei ih ngă jhat ƀai krư̆ đăl kơ hmei srăng msĕ si knŭk kna kơbŭt čar gŭm, čar gŭm srăng ngă bruă hŏng ih. Leh anăn chế tài ih knŏng ih kăp dlăng msĕ snăn. Snăn kâo amâo mâo hlăp ôh, leh anăn kâo kăn luar lei. Ih ƀuh leh msĕ si mnĭt anei kơ tluôn. Hdŭm dŏ klei truh kơ anak Đêga ala dôk ngĭ čư̆ čhiăng hmei. Hmei čih hưn mdah jih leh. Ñu pia bản báo cáo hmei. Ih ƀuh kơ 90 bản báo cáo, hmei čih mơĭt. Snăn dŏ anei lŏ thêm dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng hruê ih ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng sui leh, ƀiădah hmei ka hưn ôh. Msĕ si ih čăm biêng ñu, ih ngă jhat kơ ñu, ih rŭt răm khăm khă ñu, ih lač msĕ si asâo. Pô anei, ƀiădah amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Bi tơdah gơ̆ mơwĭt, ih lač, Yuăn lač dụ ngon ngọt, lọt đến xương. Ih mplư, ih čiăng kơ gơ̆ wĭt, leh anăn đru pưk, đru sang, đru êdeh êdâo, snăn gơ̆ jing bŏ hŏng klei lĕ mnêč kơ ih mplư. Ƀiădah knhal tuč si ngă, truh ƀơi ƀuôn sang, ih lač jing đối thủ ih. Ih iêu, ih mơi, nao anôk anei anôk dih, ih čăm, ih biêng, msĕ snăn jing ka djŏ ôh. Msĕ ih lač, msĕ ih ƀuăn kâo ñăk lu blư̆. Ih đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Ƀiădah anei knhal tuč amâo djŏ msĕ snăn ôh. Jing msĕ si ih lač. Hlei pô roh hŏng ih. Yơh. Ih lač. Mrô sa, hlei phung đăo. Tal dua msĕ si phung jhat ƀai ih lač nao ala čar Campuchia, nao ala čar Thái Lan, phung anăn jing đối thủ ih. Si ngă đối thủ ih, đối thủ ih anăn ih lač msĕ si snei. Đối thủ ih lĕ, ih mplư miễn sao ih mâo mdjiê. Msĕ snăn, snăn kâo dôk dlăng kơ boh blŭ ih anei. Boh klei ngă jhat ƀai ih anei, jing msĕ si lĕ kơ pô anei. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang phung anak Đêga ala dăp ngui čư̆ čhiăng. Brei răng kơ msĕ si Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai. Leh anăn tơdah ñu ngă kơ ih, ñu nao giăm tơ ih, ñu mă tơ ih, ñu mơi tơ ih, ih mă hră mơi ñu, ĭt kơ hriê kơ hmei tơ anei. Leh anăn bul rup ñu, ĭt kơ hmei tơ anei. Čiăng hmei mâo msĕ si bằng chứng, ĭt kơ djăp anôk, ĭt kơ kơbŭt čar gŭm. Leh anăn arăng srăng kra kơ bruă ñu ngă jhat kơ ih, ơ phung găp nui djuê pul. Tơdah diih amâo jhŏng mă rup, tơdah diih amâo mâo jhŏng wĭt lač ôh kơ bruă ñu anăn, sĭt nik arăng amâo thâo mkra ôh. Drei srăng dưi ñu, leh anăn ñu ngă tui si ñu čiăng, msĕ si asâo, msĕ si ŭn, msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn, diih ƀuh leh, diih hmư̆ leh, dŭm klei kâo msĕ si lač, leh anăn iêu mthưr kơ diih, đăm huĭ kơ diñu ôh, đăm huĭ kơ cộng sản ôh, kâo lač snăn. Brei diih jhŏng msĕ si hmei, leh anăn brei diih nao sa pruih ruai sa êlan. Brei diih mơĭt msĕ si ya dŏ ñu ngă jhat ƀai, brei kơ hmei. Leh hmei srăng čih bản báo cáo, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hợp Quốc arăng srăng ñu pia nao êmuh duah leh anăn chế tài ñu knŏng tŭm anăn. Snăn êlâo kâo mjưh, sĭt si klei kâo hưn thâo kơ diih, leh anăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang amĭ ama, amĭ nai prŏng, ayŏng amai adei kăp lŏ mđing hmư̆ kơ sĭt si sang đŭng asăp anei, kơ sa hrơi adei, knŏng dơ̆m anăn, lač jăk lu.